View point. Bana lange languni, lange languni degede. Phulor bagan. Te ikkunu bazar lak pelung ibel, Mall Road. Bhei bon lok, thanda gorelloi, jar rageloi. AC ekkena ui hini iyan dole 100, iyan 150 ene duan dol pangor. Bhei bon lok, first time dilunge India te dok washroom dok mane neat and clean, well maintained. CCTV camera yo age, ei mane pay and use toilet ot 5 tenga mane mudile ta aigla 10 tenga. Sangadik neat and clean, gom lage. Baki indi bereyonge de mui umule, te ikkunu eni ode ai main manuchun eni su. Ei indi ai bekkun. Simla sanye ai, Simla. Exactly Simla, Simla Mall Road o sanye same de. Hintu Simla pijedi sebar jaga age, idu sikkuri sebar jaga nei. Manuj bujar jan. Bana manuj ana ai, hone hodok hundi hi gotton. Te siyani sana ai. Undi dangor screen ekkan play or. He, dangor screen play or. Ekdom main center-ot agonge de ikkunu. Mall Road o hon, Chowrasta o hon. Ei muffler an hinile je ekkena thanda ekken siden air. Jempai buere sat siden air, bele ikkunu jempai buere sat siden air. Belok mui ikke ecchong tenga nilebatte. Tar poredi undi mall market lega age, sini jemme ekkunu. Manuj indi so gora ai hocchor ni aro, debeda hocchor na gada iyun hi hono angin donkey. Te hot, iyot hotel agon hintu damo ekke parapang ei hotelun. Dol dol agon. Tibetan market mane buji pacchong bana habor suboro dogan. Fully habor suboro dogan. Oh, ar no jemar mui. Bek ekku obode. No jemar. Guri jangoloi, guri jangoloi, alsi orer. Ibe olode Hotel Sunflower, design-an bari gom lage. Bidire jeinei je pijor ucchongoi, receptionist-o dol age. Ekkena online check gurim, 6000-tun start ode bili. Janai tenga uri bar agon tara ebakke. Location-an ekdom perfect ni. Ei sonotte obode ai 6000 magodonne. Ei ikko dol restaurant age. Kono time lapse banebe bel, time lapse. Time lapse banebe. Pijedi hotel lo gom age. Indi sobel scenery. Dol dol scenery sobel. Bana manuj, manuj. Oi sob. Ekka dikhi jar. So, sero tije so. Ebe lok indi ekka berese oi. Hi hi dega jai mo pijedi ringi so. Ekke didi time lapse banangor. Fast food. Indi an dol age belok. Time lapse longor. Hintu wow. Soi datte honge mui Darjeeling an sangadik gurinei dol gurinei. Hobar nei, gom lager. Bari gom lager, jindi jangor sindi puro hobar nei. Non stop. Ei vlog hicche guri hamakkai mui, ar tumi hamakkai gurinei bere pariba. Hebar debar dol dol hotel, restaurants. 15 guri ene obode ai. Tui bana mor duniye, goda jonom tore suge rage. Tui bana mor. Tom and Jerry kebi jonne cartoon hoide, Tom and Jerry. Ei Tom and Jerry cafe bot sumonge mui. Ubo bile smoking zone. Smoking zone. Te so iye bele bele undur bu. Tom and Jerry. Famous cartoon. Tara dijone iyot do. Te mui thukpa order donge, thukpa, thukpa. Berade berade ada berade ilung ekka bojong bel. हैं? समझ रहे हो कुछ? थोड़ा थोड़ा। ये चकमा भाषा है। Te belok thukpa icche, thukpa. Chicken thukpa, most popular and famous in Darjeeling. Tui bana mor duniye, goda Iyot public, public. Bapre bap. Indi o so. Mo pijedi ibe bar, mujungedi KFC, indi KFC age. Indi elok so on the spot chicken chilli. Price tag ene ju. ये मैडम बना रही है। Thik se gurilung, elok, thik se gurilung. Ele benne dim dumur. Toy train ar noi. Benne mui idi icchonge, ei iyot lami de idi. Sekkene doganani bondo elo, ikkunu huli jeye yani. Olode clock tower, mane tower ai, jaga jaga ikkunu bahut common. Guri time an hoide di ai. Bebon lok indi sangari gurinei dol dol hotel agon, dami dami hotel agon. Aro gom gom restaurant o agon, area an ekdam santi, peaceful. Subway. Bah, ei hotel lo. Iyot thebar chesta gocchong, hintu bahut dam. Mor se dame no holai. Muscatel, Springburn, Fairmont, Viceroy, bekkun dami dami hotel igun. 4000, 5000 dami dami olokke mane 4000, 5000 sikke. Manuj humi jeyonnoi, ret no thabacche. Eniyo thanda bun nei indi. Dol age bana hotels indi. Bari dol dol hotels indi, bana hotels, Gandhi Road. Belok indi olode hotels. Ei ye Darjeeling. Ekdom dol dol. Iyan. Bari dol. Undi durot gurinei.